Bonjour, aujourd'hui je vais faire des activités avec mon petit chien. Je m'appelle Eva et j'ai 6 ans. C'est parti, go! Cara, viens près d'Eva. Viens! Bien mon moumou, j'aime bien ça. J'aime bien ça. On va réessayer maintenant. Cara! Ben oui, c'est bien ça. Maintenant, ce qu'on va faire, c'est qu'on va danser avec mon chien. Allez, c'est parti. Viens, donne les petites tapotes à Eva. Tat, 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 tat. Tit, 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 tit. Na, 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 na. Na, na, na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, na. Et voilà. Alors, vous voyez, alors, maintenant, on va essayer assis. Cara, assis. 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 Bien, mon moumou. Et voilà, j'espère que la vidéo vous a plu. N'hésitez pas à mettre des pouces bleus et surtout abonnez-vous. Gros bisous à tous. Ça nous encourage beaucoup. Gros bisous.